Ka ke ba kam koridor tam haga jing em jangi. Hato kam koridor ki parlok lane kam koridor kaspa. Slemba amen shiwa. Ladan ka wei ka shnong arngut ki samla ki baya it parlok pa iwei hadu kata-kata. Borbor ki juya keren ya kana syapang. Laki jong ki jingkwa. O la ong wei na ki parlok. Ladang ngan jin daladon chispa teliki kulai. Ngan jin dalalong ubri ubabhabok tam ya barok. Henry utang uperlok jong u. Umyahap jingmut satya ya kata kaba uang. Bat ulah geli. Menle ayu chispa teliki kulai. Ngahi halade. Nga perkat banga jin daladon chispa ngut ki parlok. Ngahi halade. Nga perkat banga jin dalalong ubabhabok tam. Ladang adon chispa ngut ki parlok. MP la keren uta uwe. Balai pi keren bit hadu kata. Laya panya keliang hangta. Kamla chispa telikan ki kulai. Banya chispa ngut ki parlok. Uta uperlok jeng ulaong. Ngate hak ngami hap jengmut satya bat pi. Omdon kebakam kuar hanga. Banya kilok ki basisha. Kumni borbor. Ini arngut ki parlok ki juya keren para magi. Namar bakim hap jengmut uwe ya uwe pan. Kilayarai no kumni. Baro arngut nginyayat pertai no. Banginyale ya ka ke bangi kwa. Uto bakwa kulai unwat kulai. Bat uto bakwa parlok unwat parlok. Bat kilaya klat shisha la ka jong kalenti. Hadin kato ka nasnem kini arngut si parlok. Kilayawan paj laga jong kashnong. Bat sashi sin pat kilaya gendu. Kilaya sedang ban syongkai bat banyak keli pertau. Ya ka jingsyam ka jongki ha ka jingyat pertai jongki. Kumno pilong bat ayu. Pia syam la keli uwe pat. O la jubab uwe uparlok mentang ladon. Kumba kendai teliki kulai. Bat ngalalong ubadon bok tam. Pipat ula keli ya uparlok. Ngaru lang ngaladon kendai ngut ki parlok ki basisha. Bat ngalong ubri ubabhabok tam. Laju bab uta uparlok. Henry une uparlok uong. Lada kumtai piduna tang uwe ukulai bandap chispa teli. Tokoy kam lelei ngan aino ukulai jonga hapi. Uta uparlok badon kulai ru uko ngu daga bakmen. Bat uong piru kumju ulaang piduna tang uwe bandap chispa. Bat ngaterwa bangan long no mga uperlok basisha jong pi. Lada kalong kumta laong uta uperlok jong u. Hato ngamday mga ubri ubabhat tam. Ubabhabok tam namar bangaladon chispa ngut ki parlok. Uta uperlok jong uru ula penbot. Kumta ngaru menta. Ngaladon bok bat ngaladon chispa teliki kulai. Bat ngadalong shisha ubabhabok. Uta usamla badan chispa teliki kulai ulaong ngilakakmi. O mei, ya tu yang mentang adon chispa teliki kulai. Hato amdei mangamo, ubri ubabhabok tam hakane kapurtai na baro. Petse hadukat no kilong kiba klan bat kiba itenat. La syai la shisngi kin sakhabun ki kulai kun. Bat ngan long ubri ubarius pa haduk kata-kata. Amdei kumta mei. Kakmi hangta kala jubam namar bakala kemen bom dan pertaisu banyo ikat ne ki kulai. Kamla kelem daya kemen lem bat kala jubam dak bapu samrki ho oi kun pilong da shisha ubabhabok ya baro. Ha kaju kapor uta uperlok ubadan chispa ngot ki parlok ki bai ulayo ha ka jingyat pertai jong u ula keli ya kakmi. Ula ong kome ya tu seyanga mentang adon chispa ngut ki parlok ki basisha hato amdei mga ubriu babhabok tam na baro kakmi kalapet syala ukun daga kamat kebetulan bar kelakar nga artat ka kli ka ong baro bapia tu kun kalang ka bas ngotenat henry ngadon kam ban ai pi ka wei ka jingikai ban tip yo ulag jong pi ulong ni em ulap ubasisha ha kaba pidan kam ban tenju ya kata. Hato kila ban yang bat pi ha ka jing
haga jinjar ke sipa dai tang hadu kata kin kun pintip tikna bat lada piyo shispa ngot ki parlok basisha ngam artatin ai ba pidai ubriu ba bhabok tam na baro lapen kut kakmi uniu samlau badan shispa ngot ki parlok las ngau diau ya kata ka jing ang jong kakmi nang tau la kali Henry kumno pat mai ngan tunjuk ban syam laki long ne em ki lok ki basisha ulapan jing mot nala kakmi kala ai jing mot khon Syem uni ukulai bat lej menta syakito ki parlok jong pi baro shispa. Lej ya kenduk nang ya ki hagi sinong jong ki. Bat ya tu sosen ay hagi ba menta pi dan hagalanot ke jenjar khap. Pej tu kumno kini ki parlok ki le ya pi. Kala penkut ke kemi. Kajing a jing mut ke kemi kala syok jur ya ke jing mut ukun. Umta upre ukrum beran ulet ya tu ya kene ke kubor syempap. Halaki jong ki parlok baro shispa ngot. Kumba da Japans new bok bahagata hi kejuk kemit uta uperlok jong ubadan shispa teli ki kulai. Ula syak tu lut khaj. Haki nong tu simit uni ubriu ukeladong. Pat ujalong ubriu ubabi. Ubapli uyait rumah syaneng syarum. Ubabi naga wei ke shnong syaka wei pan. Banya keli pertau. Hagi nong lej nong wan laki yo ini ki kula jong bagi nong tu kila tu Henry sangsat kat syaba ulej kat haba uya kendu baro ki jubab sengau diau deka ba ang ngimtip ne yo yano ru ki bara shispa teli ki kulai ha ka ba khadu upai teli syayeng daga jing sengau si papai donot usyong marwe ya kendong ba uturut arti ya laga jong ka kli Kaapat sepsengi ayu kebakum kene yanga ula benyau wei beriu. Haka juk kapor utau perlok jung balik dra ya ka kubor syempap syaki perlok. Bat ulawan pai syalaying daga kamat kebakaman ong ya laga kemi kumei. Barok ki perlok jongai ki long ki basisha. Barok ki yam bat sengusi abayok sengau bangahap akalanat syempap. Bat ki terwa ajing yarap yang akad balak. Wat lang laong iki bangam don kam setia iki jingyarap jengki. Henry penban kim sya shko setia. Ya kata, pli ya ke jingkang bat pet syabar ki yo i ayu. Ka kimi kala pli ya ke jingkang yet. Bat ke yo i ya upai ba ubalato chaying jongka rengkat ke jing ai jongki. Nagi dong barok hadu bala i klumar terlim haga yeng ke jong Sengau bha wat kentat ya kini kicing a jengi. Bat wat sengau si yangi. Kila ong lang. Kakimi kala persyang ban batai. Balai bakala pha ya ukuan ban tunjuk ya ki. Henry kim syak shkoa setia. Ibu ya lagi jong kicing a ban lek phai no syalaga jong ka chinong. Kani te shisha akuan kala ong. Kala pen shisha bagi lok ki babha bat bashisha. Namari ke jinglong perlok basisha la bantip hapedeng ke sipa hapedeng ke sengobha ngangai skem pilong ubriu ubabhabok tam hapertai nang ta kaya tu ya ke jing syempap lanat jong uta uperlok ubadan shispa teliki kulai kumta hi une ukun ula syem ya kita ki jing ai sengobha barok jengki ibalawan ra daki perlok jong Bat penkit yaki haki cipau teli ki kada ban letra syayeng jong une ubriu badan cispa teli kulai bat ula ongko lok ngalayok sengau ye kejing syam lanat jong pi barok koi wat kuslai syem kini kejing ai sengau bha namar kat ba ubriu udang dan uwei ulok ubabha ulong kam kor ban ya cispa teli kulai kata kalong ka ba shisha lapen bot une uperlok ubadan cispa teli kikulai mentang asngutu syai ba ulok ubashisha kaspa kahajar kalong kabakor tam sup uta ubriu ubasyem ya kilok kibashisha hagajing jong dia parlok barok kene kakhana ka ai gajing seneng yang abad yepi bayakano nakini artlingin jen kaspa neki parlok